Nagpaparay pangunyan ang sarong minor de edad na estudyante na embelto sa rambulan sa Barangay Sentro Occidental, Pulangi, Albay. Alas 3:30 nin hapon kaining Miyerkules, Pebrero 5. Sigon kay Police Captain Rene Albao, hepe kan Pulangi Municipal Police Station, posibleng sa laog pa sa nakan sarong pampublikong eskwelahan sa nasabing banwaan, nagkainitanaan grupo kan biktima na sarong grade 12 student asin kan suspect na sarong grade 11 student na nauli sa rambulan asin pagkakasaksak sa tuong kamot kan biktima. Sarong barangay kagawad man ang nakahiling kan insidente asin duminakop sa suspect na tulos man kaining ipig turnover sa kapulisan. Ipigdalagan man ang biktima sa Josepina Belmonte Doran Albay Provincial Hospital sa Ligao City. Parang nagkaano sila doon, nag-away-away. After nilang mag-away-away, itong suspect po natin na minor, kumuha po ng isang bladed weapon. Nung nakakuha na po siya ng bladed weapon, ay agad naman po niya itong sinaksak ang ating biktima. Sa presente, nasa kustudiya kan Municipal Social Welfare and Development Office o MSWD o Pulangian suspect para sa magkakanigong disposisyon. Si biktima po is naka-outpatient na po. Naka-outpatient na po yung biktima. Tamang pagiya naman kan mga magurang ang apilar kang kapulisan nganing maibitar ang mga minor de edad sa siring na kariribokan. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.